Nih, Om Sa. Ini bener-bener paling-paling nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Panjang Channel. Sekarang saya lagi ada di rumahnya Bang Ocit Ubur-Ubur. Oke, sekarang saya lagi mau acara topeng. Siangnya ada gambang kromong. Saya baru banget sampai, langsung dikasih makan. Enak banget. Ini makannya ada jengkol, ada ini apa namanya, ikan asin apa sih namanya? Ikan asin apa sih namanya? Tahu asin dah pokoknya. Tempe sama sayur asem. Pokoknya nikmat banget. Saya makan dulu. Abis ini saya mau metikin jambunya udah pada matang loh, jambu kristal ya. Iya, panas amat. Kristal. Saya mau unduh, biarin orangnya belum tahu juga, biarin. Ini selanjutnya, jangan kemana-mana. Enggak, saya mentok. Siapa mentok? Lu jadi dari situ, Bang. Ini sejam mah dari sini doang ya. Hebat juga. Itu pegangin arah tangganya, sini dong. Gue tangannya Ini pegangin tangganya. Oh, tinggi banget mul itu mah. Guys, malu sendiri nih teman buat orang-orang. Rusuh, ini juga. Gua disundul abis. Di Gandaria lu lebih gandes katanya. Mobil lah. Lah, biasanya. Yang asal udah mau osing gitu lah. Pakai hal yang Iya lah, baru dipegang doang. Itu susah. Itu gara-garanya apa bergeser? Juga apa? Lurah Alek gabung sini di belakang. Malu kalau nuyul. Pak Lurah, ini sama Pak Budi. Malu kalau nuyul banyak banget nih. Nih siapa? Ini Pak Ocit pegang. Nggak usah. Jangan. Lu bawa aja buat bawa pulang. Ambil aja, ambil. Gimana? Gak ada bawa Ini lu bawa pulang. Terus? Bang mobil gua kempesin. Habis pokoknya. Baru gua tubles. Panggil Lurah Alek. Lurah Alek. Iya, Pak Lurah Alek, terima kasih. I love you, Pak Lurah Alek yang luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Lurah Alek. Sudah selesai acaranya, nih ada Om Acep. Nih, Om Sa. Ini bener-bener paling-paling nih. Ini kan di YouTube juga dia. Namanya Panjak Channel. Cangking babe, lu pada pantengin aja Panjak Channel. Nih punya YouTube dia. Makanya lu like, lu subrek dah pada no. Ya, iya sabrek. Yakob Yakob Channel. Channel. Oke, sekarang acara pertama udah selesai. Ya mudah-mudahan ini Apa? Ini kan jadi musisi besar nih. Tuh, dia udah mantep ya? luar negeri. Pantesan itu ya dia pada makanya lendik banget orang bolak-balik. Bukan lendik. Kalau kata gue bukan lendik dia. Tengik. Kayak tutup orson. Iya. Emang biasanya begitu kalau nggak tutup orson dia tutup inian. Dangdang. Dang-dang. Ngomong-ngomong ini tadi lu udah sempet main ke Mangkelemong. Udah. Alhamdulillah. Udah punya bini sekarang Oh, udah dia. punya bini sekarang. Bininya dua. Ah, udah dua dong. Nah, atuh ya. Atu baru. Oh, atuh. Baru atu. Wah, ketahuan. Bener-bener bini pakai atuh, belagu banget ini. Ya udah lu pantengin aja terus Panjak Channel dan lu manja terus ya gue potong. Yuk, ayo dah. Jangan pada nonton ya Panjak Channel dulu. Alhamdulillah acara tadi udah kelar barengnya Kopsah bareng Pengucup Nirin Ocit Ubur-Ubur. Aduh, udah nyolong jambunya juga. Sekarang di lokasi yang kedua di dekat rumah di Depok. Sekarang acaranya acara masih serial 17 Agustus. Selamat ulang tahun buat Indonesia. Semoga terus berjaya sepanjang hari, sepanjang masa, sepanjang waktu. Happy Independent. Oh, independen. Main suling hebat. Wow. Kamu mau berangkat ya? Kamu mau berangkat? Alji besok berangkat mana, Ji? Kemana? Insya Allah. Kemana? Kemana? Thailand? Thailand? Thailand. Thailand apa Malaysia? Kucing. Bangkok. Insya Allah, insya Allah. Pokoknya jangan lupa subscribe, like, komen, dan share videonya. Pokoknya besok ada apa lagi? Oh, iya, besok hari Minggu kita Kerawang. Oke, pantengin terus, jangan bosen. Pokoknya jangan kemana-mana dah. Ya, habis ini kita ngeliat panggung lokasi acara 17-an. Kita mau panggung, kita mau cek sound dulu. Yuk, gas.